caigo. Oh, me pegué. Perro. Ay, esa madresota que es. Qué rollo. Está bien grande. ¡Hala! ¿Por qué no hay basura? Muy limpia la gente aquí, ¿o qué? ¿Qué rollo? Ahí está. Campo de golf. Estaba el gordito que a ver, ¿qué es perro aquí? No sale el agua.
saben o no. Mucho tiempo cometí el error más grande, fue espinarme y envenenarme. Soy preso de esos besos que me dejan quieto. Corro los... ¡Ah! ¿Cómo has estado? Te he visto pasando. Es igual de hermosa, nada ha cambiado. No vengo a conquistarte. Mire, perrito. No sepa a quién dedicarle, escribí esta para mí, mi amiga y enemiga. En esta gata ya hicimos mucho, nunca me lo hice. Tus besos te explican porque te duele y hasta el alma. Me sentí diferente cuando conocí tus poderes. Eres el mejor recuerdo de la vida. Mi alegría como cuando de niño reía y sentía. Eres el poema más bello y el olor de tu cabello. Los besos en tu cuello cuando se te eriza el vello. Yo soy tú eres mía, tú también lo sabes. Siento tanta distancia entre nuestra esencia. Tengo tanto miedo de la limerencia. Mi vida está en ausencia, está cansada y sin paciencia. La vida está tan mala. La vida está tan mala, estoy perdiendo la conciencia.
La consecuencia, romper la alcancía, comprar un arma y salir de cacería. Al caserío, estoy tan inculcado. No me salen los wheelies. Paniqueado, encerrado en mi cuarto, me tiene deseando con ganas de meterme a diablo. Para que por eso la cotorreo tranquila con la chela y magia. Pudiera regresar, me gustaría estar bien. Prendo mi toque y empiezo a recordar que todo era menos difícil. Podría decirse que una vez... ¡Ay, qué bajutas! Aunque estuvieran separados mi mami y mi papi, aunque haya visto como mi jefita era golpeada y que por estar pequeño no podía hacer nada. Pinches bajotas. Pero las voy a asustar. Un padrastro que la maltrataba, chale, pobrecita. Y mi padre me quiere. Pero aún así extraño mi infancia, mi inocencia, la edad en la que todo mundo me tenía paciencia. No había problema alguno, no existía feliz, o al menos se dice el pensar. Adolescente lleva una vida adictiva, pero sé que el tiempo no se puede regresar. Como quiera. Ahorita que me quiten la moto, voy a llorar mucho. Si no me la quitan, me voy a asustar más. Siento tanta distancia entre nuestra esencia, tengo tanto miedo de la diferencia. Está cansada y sin paciencia. La vida está tan mala, estoy perdiendo la conciencia. La consecuencia, romper la alcancía, comprar un arma y salir de cacería. Al caserío estoy tan inculcado. Se acabó el camino. Basura quemada significa peligro. Imaginando tu sonrisa mientras me da la luna y tu color gris.
digas que ahí viene un carro. Fuck. Pero no sé por qué finjo, no sé por qué me engaño. Perdóname, solo era un niño, te extraño tanto. ¿Dónde andaré? ¿Quién sabe?